Uy, Max. Max. Ay, akala ko nang ano na eh. Tulog pala eh. Antok? Sus. Grabe, antok na antok. Cute-cute ng ngipin mo, oh. Antok pala eh. Store ba mama, oh? Store ba mama? Store. Store ba na? Antok? Antok ikaw? Oh, sus. Antok pa ikaw? Ba? Ba? Antok pa ikaw?